kev hlub sib cuam tshuam nrog kev chim, EP 2 thiab EP 3. Yog hais tias koj saib tas lawm koj nyiam thiab no pab nias rau tus ntiv tes rau kuv thiab pab mus tiv tas rau kuv es yog kuv tso cov tus ntxiv lawm koj thiaj li pom. Ces Phaj Ej nws kuj yog kho rau Nas Ej nws zoo zog uas yog tsis txaus txhaj lawm. Ces thaum uas tas Phaj Ej txoj hauj lwm lawm Phaj Ej nws kuj yog tau rov qab mus zaum nyob rau nws qhov chaw uas yog lub sij hawm uas Phaj Ej mus lawm Phaj Ej nws twb tsis tig rov qab los ntsia ces his lub ntsej muag ib qho li. Ces hnub txuas ntxiv thaum sawv ntxov Nas Ej nws kuj yog tau tsim lawm ces lub sij hawm ntawd nws kuj tau teb xov tooj ces nws thiaj li tau paub hais tias nws niam yau uas nws ntxub tshaj plaws ntawd nws tau rho nyiaj nyob rau npas ntxis uas yog 1,000 lab won uas yog lub sij hawm tam sim ntawd kiag no. Ces Nas Ej kuj tau hais rau kom Nas Ej tus lub noob mus soj ces Nas Ej thiaj li paub hais tias nws niam yau nqa qhov nyiaj ntawd mus rau Phaj Ej. Ces hmo ntawd thaum los tsev nws niam yau thiaj tau ntsib Nas Ej ces Nas Ej nws kuj tau nug nws niam yau hais txog ntawm qhov nyiaj ntawd tab sis ces his nws kuj ua tus uas yam hais lus tsis paub txog qhov nyiaj ntawd li thiab nws kuj ua tus uas yam li uas Nas Ej hais nws tsis nkag siab li. Ces Nas Ej thiaj tau hais khuj kiag hais tias Nas Ej nws muaj pov thawj uas nyob ntawm Nas Ej tes, Nas Ej nws yuav ua rau kom ces his nti tsis txhob dim no. Thiab Nas Ej kuj tau hais kiag ib qho ntxiv yam uas qhib tsov rog nrog nws niam yau hais tias txij li uas hnub ces his los nrog Nas Ej los nyob hauv lawv lub tsev, Nas Ej nws yeej txhob txwm nrhiav ces his qhov uas yuam kev lawm los tseem muab npog cia ntawd kom tau xwb phwj qhov uas yuav laij ces his tawm ntawm lub tsev no mus kom tau zoo ib yam li uas nws niam tiag tiag mag thiab no. Ces thaum uas ces his hnov kiag li ntawd xwb ces his nws kuj yog hais kiag Nas Ej qhov uas tsis zoo rov qab rau Nas Ej hais tias qhov nyiaj uas 1,000 lab won ntawd nws tsuas yog tias coj mus rau Phaj Ej kom Phaj Ej kaw Phaj Ej lub qhov ncauj xwb no. Ces nws kuj tau hais rau Nas Ej ntxiv hais tias yog hais tias nws qhia txog Nas Ej ntawm qhov uas Nas Ej twb mag ntes kaw ib thib uas los ntawm cov tshuaj vwm thaum lub sij hawm uas Nas Ej tseem nyob tim teb chaws Amelikas ces yog hais tias cov thwm hu lawv paub Nas Ej li tas neej xis uas ntawd nws yeej tsis nyob tsuaj khov xwb xwb li no. Ces qhov uas ces his tau hais no rau Nas Ej nws txhais tau hais tias ces his nws khuj Nas Ej hais tias hwj, koj tsis txhob ua tus uas paub paub, kuv twb paub koj qhov uas tsis zoo tas lawm thiab na. Ces thaum Nas Ej nws hnov kiag li ntawd kuj yog rau nws tsis paub tias yuav teb li cas lawm, nws thiaj li tau xav kiag txog nws txoj kev ruam uas yav tas los nws kheev lees lub txim txha uas los ntawm cov tshuaj nees uas yog nws tus hluas nraug li tab sis nws mus lees tias yog nws li no. Vim hais tias thaum ntawd Nas Ej nws xav hais tias yog tias nws ua li ntawd rau tus hluas nraug mas tus hluas nraug nws yuav hlub Nas Ej heev li no. Tab sis thaum kawg nws tus hluas nraug kuj tau mus yuav poj niam thiab tseem muaj ib tug me nyuam nrog tus poj niam ntawd thiab. Ces hnub txuas ntxiv mus lawv kuj tau noj mov ua ke ces ces his kuj yog ntsej muag luag ntxhi xav hais tias ntshe Nas Ej nws yuav tsis muaj peev xwm ua li cas rau ces his lawm no. Tab sis ces his kuj xav tsis txog li hais tias Nas Ej yuav hais rau ces his hais tias Nas Ej twb mus hais tub ceev xwm tuaj mus ntes Phaj Ej uas yog qhov txhaum es Phaj Ej tau mus txeeb lawv li nyiaj no thiab kuj hais tias kom ces his kav tsij mus ntsib tub ceev xwm. Ces lub sij hawm ntawd ib pliag xwb Phaj Ej nws kuj yog tau rov qab coj cov nyiaj 1,000 lab won ntawd rov qab coj tuaj tshais rau ces his lawv lub qhov rooj vag. Ces thaum lub sij hawm Phaj Ej nws rov qab los txog tsev xwb nws kuj yog rov qab mag ntes dua mus rau tom lub tsev tub ceev xwm tam sim ntawd. Ces thaum uas Phaj Ej nkawd tau los sib ntsib pom ntsej muag kiag ces his nws kuj xav tsis txog li hais tias yuav tshwm sim tej teeb meem li no. Tab sis ces his nws tus kheej kuj yog tawv kawg li nws thiaj tsis kam lees hais tias yog nws coj mus rau Phaj Ej no. Ces ces his thiaj hais rau tub ceev xwm hais tias twb yog Phaj Ej khuj ces his es Phaj Ej txeeb mus lawm no. Vim hais tias ces his nws yuav npog kom tsis txhob muaj neeg paub txog ntawm Phaj Ej thiab ces his nkawd phwj rau qhov nws thiaj tseem tau ua ib tug niam yau hlob ntxiv mus. Ces thaum uas Phaj Ej nws txoj kev hlub rau ib tug poj niam uas nws hlub tshaj plaws tsuj ti nkaus av tsis tshuav ib qho zoo li lawm. Ces Phaj Ej thiaj tau txiav txim siab tias Phaj Ej yuav tsum tau pauj kom tau kev chim xwb uas yog yuav sim Nas Ej ua theem ntaiv uas yuav nce mus. Tab sis mas Nas Ej nws tsis yog cov poj niam dog dig uas txiv neej yuav qhov ham tau yooj yim vim hais tias Nas Ej nws yog theem ib tug ntxhais uas muaj nyiaj tshaj plaws thiab nws tseem muaj ib tug cwj pwm uas yog hais lus tsis saib leej twg li thiab nws tsis ntseeg leej twg siab kiag li. Ces Phaj Ej thiaj li ua hauj lwm yam uas hnyav kawg li uas yog mus tshawb nrhiav txog Nas Ej nws tej pab vas thiab tej uas Nas Ej nyiam ua. Ces thiaj li ua rau Phaj Ej paub hais tias Nas Ej nws nyiam caij cov tsheb cav uas siab siab ntawd no. Ces Phaj Ej thiaj li pib lub phem thib ib uas yog mus ua es kom swm Nas Ej ua ntej tso. Ces Nas Ej nws kuj yog tau mus caij tsheb cav nce roob ua si ces Phaj Ej nws kuj yog caij ib lub es caum yuav cuag Nas Ej li thiab. Tab sis lub sij hawm uas Phaj Ej nws caum ze Nas Ej npaum cas Nas Ej haj yam siv zog leeb lub tsheb kom ceev lawm xwb. Ces thaum kawg Phaj Ej nws kuj yog vau nrog nws lub tsheb lawm, ho Nas Ej nws kuj yog npej yuam kev ua rau nws poob qab pob tsuas nrog lub tsheb ntawd yuav luag tuag. Tab sis mas lub sij hawm ntawd kiag xwb Phaj Ej nws dhia los tuav tau Nas Ej sab tes ua rau Nas Ej thiaj tsis poob. Ces EP 2 thiaj tau tag kiag rau qhov no lawm. Ces mus toj kiag rau EP 3 ces Phaj Ej thiaj li siv kawg nkaus Phaj Ej lub zog rub Nas Ej thiaj li tawm tau los yam uas tsis muaj teeb meem dab tsi li los rau saum npau av no. Tab sis Nas Ej nws kuj tseem quaj rau qhov uas nws tus me nyuam roj mab uas yog nws niam muab rau nws tau poob rau hauv lawm, uas yog tam sim no nws tus me nyuam roj mab khuav nrog lub tsheb nyob rau hauv. Ces Phaj Ej thiaj li tau txiav txim siab xiaj mus muab tus me nyuam roj mab rau Nas Ej, tab sis lub sij hawm Phaj Ej tseem tab tom nce los ntawd kuj yog txoj hlua nws tu ces Phaj Ej thiaj li poob kiag mus rov qab rau hauv lawm. Ces zoo qhov uas Nas Ej hu tau cov tsheb tuaj tos neeg mob ntawd lub sij hawm ntawd ces tus kws kho mob thiaj tau hais rau Nas Ej hais tias zoo qhov uas Phaj Ej nws kuj yog tsis ua cas thiab tsuas tias ib qho pob txha nws dam lawm xwb no, tab sis mas nws kuj yog tsis heev pes tsawg no. Ces lub sij hawm uas Phaj Ej tsim lawm Nas Ej thawj thawj lo lus Nas Ej hais rau Phaj Ej, Nas Ej tau hais tias Phaj Ej qhov uas Phaj Ej tau pab Nas Ej yuav tsum yog muaj tej yam dab tsi lawm xwb no. Tab sis mas Phaj Ej nws twb kawm paub Nas Ej tus cwj pwm tas lawm hais tias ib vib thi uas yuav ua rau Nas Ej xoom cai Phaj Ej tau yog Phaj Ej tsis txhob quav ntsej Nas Ej kiag li. Phaj Ej thiaj tau teb yam mob mob kiag rau Nas Ej hais tias koj niam koj txiv lawv qhia koj hais li no los? Yog hais tias koj xav hais tias koj yuav ua tsaug no kav tsij hais kiag hais tias ua tsaug xwb, tsis txhob hais kom neeg twg kem li no. Ces lub sij hawm uas Nas Ej tab tom rua ncauj es tseem yuav cav xwb, Phaj Ej nws kuj tau rua ncauj cem kiag hais tias kav liam mas, qhov kuv pab koj thib no yeej yog kuv txaus siab pab koj yam uas 100 percent, txij no mus wb tsis txhob sib ntsib ntxiv lawm es koj kav tsij tawm mus. Ces zoo li Phaj Ej nws lub tswv yim kuj yog tau hauj lwm kawg li, ces thiaj li ua rau Phaj Ej tej lus Phaj Ej hais thiab Phaj Ej coj ntawd Nws ua rau Nom Ej lub siab mas nyob tsis tswm li, nyob tau yam uas nyuaj tshaj plaws li, ua rau Nom Ej tau muab Phaj Ej lub npe sau mus sau los thaum lub sij hawm uas nrog nws tsev neeg noj mov. Ces hnub txuas ntxiv mus Nom Ej nws kuj yog tau mus tom lub tuam txhab, nws thiaj tau pom nws tus me nyuam roj mab thiab qhov khoom uas nws muab rau nws tus le qhav nqa rau Phaj Ej tom tsev kho mob ntawd rov qab nyob ntawm nws qhov chaw hauj lwm ntawd. Ces tus le qhav kuj tau hais rau Nom Ej hais tias Phaj Ej nws tsis xav tau khoom plig los ntawm Nom Ej no, ces thiaj li ua rau Nom Ej nws npau taws heev li, nws thiaj li mus nrawm nroos tom tsev kho mob uas yog yuav mus cem Phaj Ej. Tab sis lub sij hawm uas Nom Ej mus txog, Phaj Ej nws kuj tau tawm ntawm tsev kho mob lawm. Ces Nom Ej kuj hais rau tus kws kho mob hais tias Nom Ej xav tau Phaj Ej qhov chaw nyob no. Ces Nom Ej kuj yog tau kiag Phaj Ej qhov chaw nyob, ces Nom Ej kuj mus kiag tam sim ntawd. Ces thaum uas Phaj Ej thiab Nom Ej nkawd tau sib ntsib kiag lawm, Phaj Ej nws kuj yog coj nws tus kheej yam uas dub txig ua rau Nom Ej. Ces tib pliag ntawd xwb nws tus muam uas yog mus saib nws niam uas yog nyob txawv ntsoog kuj tau hu los rau Phaj Ej. Nws quaj thiab nws hais rau Phaj Ej tias kom Phaj Ej kav tsij tuaj mus pab nws no. Ces lub sij hawm uas Phaj Ej tseem tab tom xa tas tsheb uas yog yuav mus tos nws tus muam, ces Nom Ej kuj tau nkag kiag los rau Phaj Ej lub tsheb yam thiab. Ces Phaj Ej thiaj tau ntiab tias kom Nom Ej kav tsij tawm mus no, tab sis mas Nom Ej nws kuj tsis kam tawm li. Ces Phaj Ej nws kuj yog laj hais dhau lawm ces nws thiaj tsis hais, ces nws thiaj tau tsav tsheb mus yam uas tsis qhia rau Nom Ej hais tias yog yuav mus qhov twg li no, ua rau Nom Ej nws kuj yog poob siab tas li thiab vim tias Nom Ej nws tsis paub li. Ces thaum uas nkawd tau mus txog ntawm nws tus muam niam lub tsev lawm, Nom Ej nws kuj yog tau mus pom phaj ntawm cov neeg uas lawv lub meej mom qis sib ntaus uas yog tus ntxhais nplua nuj yam li Nom Ej nws tsis tau pom dua li. Ces lub sij hawm ntawd kuj yog npam ces His kuj tau pom Nom Ej txiv tus thav nais ntoo iav uas cuag nws yog Nom Ej txiv sab tes laug ntawd uas yog nws nyiag xwj paj vas ntawm Ces His los tas li. Ces Ces His nws kuj yog tau mus ntsib tus thav nais ntoo iav ntawd yam uas xoj tua, ces nws thiaj tau tham nws li a dij diav tas los rau tus thav nais ntoo iav ntawd nws nug, uas yog nws qhia hais tias nws niam tsuas yog ib tug niam ntiav xwb, ho nws tus nus los tsuas yog ib tug nav lees thiab. Qhov uas Phaj Ej rau txim los twb yog vim nws, vim hais tias nws tua neeg Phaj Ej thiaj tau mus nyob txim tas xwb no. Ces thaum nws tau tham tas lawm thiaj tau thov tus thav nais no hais tias kom nws tsis txhob qhia tej teeb meem no rau Nom Ej txiv paub uas yog nws tuaj yeem muab nws lub cev pauv no. Ces hmo ntawd thav nais ntoo iav kuj yog tau tsav tsheb xa Ces His los tsev, ces nws kuj yog ncaj tib lub sij hawm uas Phaj Ej xa Nom Ej los txog tsev thiab. Ces nws kuj ua rau Phaj Ej tau pom kiag lub sij hawm uas Ces His nws kuj tseem tab tom nias thav nais ntoo iav, tab sis lub sij hawm uas thaum Ces His tseem tab tom yuav mus hauv tsev, nws kuj yog ceeb kiag uas yog pom Phaj Ej nyob rau ntawm qhov ntawd. Ces dhau ntawd nws haj yam poob siab loj thiab vim hais tias Nom Ej tau tawm hauv Phaj Ej lub tsheb tawm los thiab Nom Ej tseem xub hais rau Phaj Ej ua ntej hais tias Nom Ej xav paub Phaj Ej kom ntau tshaj no no. Ces EP 3 kuj tau los xaus rau qhov no lawm.